Mushana Productions. Omwana w'obwengye, omwana w'obwengye, yaruga ishomero akahika omuka nakora emirimo ayamba abazaire be. Nataha amaizi nkanye omwana w'obwengye, nashenye enku n'obundi aza kuriisa akamente, ayozya ebintu, ayerera embuga. Omwana w'obwengye nayamba abazaire be. Nyowe naruga ishomero nataha amaizi ndiyo ninza kuteeka nyambe abazaire bangye. Omwana wa Heru tindi kumwenda, nyowe omwana owuntazire tindi kumwenda. Omwana wa Heru tindi kumwenda, nyowe omwana owuntazire tindi kumwenda. Omwana wa Heru tindi kumwenda, nyowe omwana owuntazire tindi kumwenda. Omwana wa Heru tindi kumwenda, nyowe omwana owuntazire tindi kumwenda. Omwana wa Heru tindi kumwenda, nyowe omwana owuntazire tindi kumwenda. Kamariza! Kamariza! Kamariza, ekidomora kiri? Ekidomora kyandemu kwiha omu iziba. Kyakurema kwiha omu iziba? Ee. Ije tugende tukihemu? Aa, nikiza kuturema. Wateekamu amaizi mingi? Ee. Kare kanyishe. Naza kugenda, naza kugenda, ndonde mama wanje. One. Sisi tuyambe Kamariza. Yabaze. Ariyo nara. Narizibwa. Ai, ekikuru ije tugende. Ekidomora kyakurema kwihayo omu kidiba. Ai, ija tuza ishomero nibaza kututeera. Mama naza kunteera. Ai, ija tuza ishomero. Noza garukayo omu maaso. Naza kwiga kyatiika. Tushabe, go and pick it. Your mother will beat me. No, she's not there. Mbwenu k'eki n'enki Ruhanga wangye? Omwana ogu yaasiga ebintu bitoogize? Yaasiga ebintu bitoogize ebi? Mukazi. Mwana shi ogu ni mwana ki? Omwana omutima y'eizooba kuruga akasheeshe ngu na hati niyo ki? Kamariza. Kamariza iwe ori nkahi? Omuka nibakweta. Aha izooba kuruga akasheeshe. Ogu ni mwana ki ogu? Kamariza! Mbwenu hati nk'ogu ari nkahi? Kamariza! Ee Ruhanga wangye, n'ekijerikani yaakireka omu iziba. Kwonka nyowe nyine obusaasi omuka omu. Mbwenu shi hati yaakireka omu iziba yaaza nkahi? Kamariza! Reka ngeetware. Kandi tokuza kwija. Shaaha nanda kutwarira nyoko akutwarire nyoko. Omwana omutuma amaizi kuruga akasheeshe. Nyowe ogwo omwana ow'okumbonabonesa ninza kumwemera ogwo? Reka ngeetwarire. Omwana kumutuma amaizi kuruga akasheeshe na hati ngu takareebekire. Nooza kwija. Kitari ekyo osha kutwarire nyoko, nyowe tinkwija kwemera. Nyoko ari okwo ashutami agarami, reero nyowe omwirima niinye ndikuza kubonabona. Nooza kwija. Noshusha omwana otarikubaasa kuhurira omuntu mukuru owaamutuma. Noshuza kwemera siiri kumwe omu nju. Abo ba Mwirima. Mwirima! Mwirima! Omu nju ka taine orimu. Abo wa Mwirima baazaho enju ka eyigwire ka taine ou ndikureeba. Mwirima we! Ka ntakureeba muntu. Abo wa Mwirima! Iwe Mwirima! Ah! Reka ngumizemu nze ei naanintoora. Owa Mwirima shi ka taine obu. Ee! Mwirima shi waaba ori aha mugyera? Mbwenu mukazi we k'okundeka. Ee! Osiibire ota shi? Ah, ka waagatahisa ekiniga n'enki? Ndiyo mukazi we. Ee! Mbwenu k'okundeka aba baana b'entaaruukye ahu bampitsya. Ee! Omwana naamutuma amaizi. Yaakwata ejerekaani yaataha amaizi yaagireka omu iziba. Reero nza aha ntegyereza omwana mukazi we. Ku nshoberwa nti ka nyeshume nze bwakiire. Mbugiine. Aha iziba tariyo. Eyo baba. Naaronda omwana yaabura. Eyo babaza kugiibwa. Mbwenu hati ogu ni mwana ki? Imwe bagyenzi. Niinyenda ngu ogwo omwana ahike amuteere ekitagati y'omutwe ari okukaba kabi. Otamuteera. Wabuuriza ekihoma aha pooriisi? Nyowe mpuriire naatamwa. Wabuuriza ekihoma aha pooriisi? Haine ei ndiyo nintoora okwo. Haine ei ndiyo ninza iwe ija tugyendane. Nooye noogira oku waarugayo omwana noomukorekyera gye orwana rw'aheeru narwo rukuteeza omutwe. Naagira nti reka nkurabeho nkwakure kusha ntaraba omu irembo ntakwakwire. Haine ahi ndikutoora. Iwe ija tugyendane nooyihayo amagezi g'oku nookisuruuza ekyana tikikakuteeza mutwe. Nookimanyisa? Ah, n'ahi ndikuza iwe ija tugyende oreebe nookimara ija tugyende. Iwe tugyende. Mbwenu hati niinyenda ngu egyo ejerekani y'amaizi niinyenda ngu ngishereke. Reero ku araije mubuuze ejerekani ei naakuha kundeeteramu amaizi eri nkahi? Reka ngite hariya tugyende. Ija tugyende. Mwana nawe nakuteeza omutwe. Ah, ah. Ku ariije naaza kungambira. Mwana akayambeera omwana ogu yanda kuba mwana ki? Naaza kungambira ahu yaagita. Mwana takakuteeza mutwe. Reka nyegyereho tugyende n'omu nju turikuza kutaahamu nk'emitumbi. Ija tugyende, ija tugyende. Reka nyegyekeho. Omwana akayambeera omwana. Nibyo bya hati. Nibyo by'okugyenda. Nyina ari okwo agarami. Reero nyowe naaza kuza aha kubonabona. Noobonabona. Kandi ka nibyo by'abashaija b'okuzaara aheeru. Twahikayo ahi twahika. Twahikireyo. Twahikayo oriya wa shwenkuru naho. Aho amataka ago goona n'ageye. Guma kukwata oku. Twahikayo manya owa shwenkuru. Twahikireyo. Twahikayo ni haaha. Twahikayo. Abo wa shwenkuru. Abo wa shwenkuru. Ogwe noaretaga bitu. Niko emitoma. Taamu. Manya bashwenkuru batakanyikirize tindakora. Wasiiba ota shwenkuru? Nsibire gye. Osiibire ota? Nsiibire gye. Ogwe ni munywani wawe? Ye ni munywani wangye. Ye. Yego. Mbwenu shwenkuru ekyandeeta nooreeba nkandugira aha wampa omubazi gw'okugira ngu omushaija atagaruka kunyirusya, kunjuma obugumba. Mbwenu kandi hati ebintu bitabukiire kimwe. Omushaija takiraaramuka, omushaija agyendeire kimwe naija rimwe na rimwe. Hati naanye ninkushaba ngu ompe omubazi ogw'okumusibira aha muryango atarugeho. Mbwenu oinemu akasente? Ye, akasente nkaine shwenkuru. Teeka aha reero ngire oku ndaakukorere byona. Kandi shwenkuru ekindi, munywani wangye ogwo nawe aine obuzibu. Omushaija we ni maraaya naazaara oku n'oku. Aragamba nainga taragamba? Naagamba shwenkuru. Ati, nandenda ngu oshohore reero nawe ayegambire. Kare shwenkuru. Hati shwenkuru, omushaija wangye akazaara aheeru omwana. Borekire. Oinemu akasente okataha reero tukongyerayo okugamba. Akasente reero obone kunshoboororera. Kyo ngambira ngambira. Hati shwenkuru, omushaija wangye akazaara aheeru omwana, yaamureeta. Mbwenu ogwo omwana shwenkuru naanyenda mukore ekifiire, abe ekihugye, kandi na bataahi bangye aho nibahinga emisiri eyera. Mbwenu antakwenda ngu bagaruke kweza. Iwe ku ori omukazi omwinazi aha kyaro n'enki? Niiwe orenda kwita omwana w'omushaija waawe? Omwana ou obaire arakukorera ekintu ki orenda nyentsya kare? Ahabw'enki ori omukazi mubi munonga aha kyaro? Abatuuze abataka abu oratuura nabo orenda obainaze baremwe kweza aha kyaro bobaire barakuyamba? Iwe Kemitomu, ija hanu ongambire eki wandeetera. Kare shwenkuru. Tinkakireebaga, shutama aha mpa. Shwenkuru kandi ne. Iwe. Wangi shwenkuru. Eby'ogu mukazi arenda, muhe omubazi gw'okwinaza omwana. Omuhe omubazi gw'okusiraanisa abataka aha kyaro ngu bareeza munonga. Mbwenu noogira ngu mukorere kyenyini? Nga mazima yamba omukazi shwenkuru. Niinye naamureeta, muyambe, muyambe mazima. Muyambe mukorere ekyo. Mukorere muyambe muhe omubazi. Hati mbwenu emwe ibiri mutaahe. Ebi mwagamba byona tiniikirizana nabyo. Endakiika ibiri mbareebe owaanyu. Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. Omwana w'aheeru yaaba aine obwengye, owaawe atabwine naashwaza owaawe. Omwana w'aheeru yaaba aine oburyo, owaawe atabwine naashwaza owaawe. Nyowe omwana ou ntazaire nimwita, omwana w'aheeru nimwita. Ningamba omwana w'aheeru tindikumwenda. Edakiika ibiri mutaahe owaanyu. Hati nyowe shwenkuru otakwasa kumpa omubazi, kwata sente zangye ozimpe ngyende. Hati zikwateho emandwa zikubarangure. Mpa sente zangye nyowe tinkakutsigaho. Kwata aha sente emandwa zikubarangure yayanga omureke. Imuka tugende. Imuka tugende obwe shwenkuru yayanga. Ogizire bikyakora. Shwenkuru yayanga iroko tugende. Ije tugende. Watomera. Orankwataho toragwegwa kagwe. Kamariza. Kamariza.